Оҭҳаратәи акомплекс аҿы иҟоуп ҳәа иԥхьаӡоуп акромлехқәа ааба. Иреиҳау, зегь реиҳа ихадоу ҳәа иԥхьаӡоу акромлех уи абри адольмен ауп Оҭҳаратәи. Оҭҳара ақыҭан иҟоу акромлехқәа амбатә рхыҵуеит. 6000, 4000 шықәса раԥхьа иргылаз, иахьа уажәраанӡа удыршанхоит. Ииашан, Оҭҳаратәи акомплекс шедевруп ҳәа азырҳәоит ҳҵарауаа. Дара аҩхааҿы иубарҭоу ахра хыцәқәа иазыриашаны инашьҭуп цәаҳәакны. Урҭ акымкәа иҟоуп, еиқәхаз, еиқәымхаз, адольменқәа, агәарақәа, ахәыҷқәа, адуқәа. Убри ацәаҳәа ф-кромлехк зықәгылоу ахкәакь ганкны иамоуп. Акромлехқәа дырхылаԥшуеит ааигәара инхо Баҭал Ҵышәба. Егьи аган иашьаҭа иахьеиԥыло игылоуп ихадоу акромлех, уи абри адольмен ауп. Анышә ижны ишаадырԥшыз, изызкыз, ишымҩаԥыргоз аҵарауаҩ Игор Аҵнариа Оҭҳаратәи акромлехқәа рзы. Аганқәа рышьаҭаҿы хыџьара ишаны аӡ хәҭак аҿы иқәгылоуп даҽа дольменк. Аҵангәареи акромлехи акоума? Мап. Излеиԥшымзеи? Дара аԥсҭазаараҿы ахархәара хаз-хазын. Архитектурала иҟоуп аиԥшрақәа ахьыҟоу, аха аҵангәарақәа зызку 10-тәи аахысгьы, уи Аԥсҳа раԥхьаӡатәи даныҟаз аахысгьы рхы иадырхәон, урҭ ахьдыргылоз ашьха ҭыԥқәа рҿы акәын. Зынӡаск ашьха кәацрақәа рҟны акәымкәан, арахь рыҵа анаарақәа егьи ахьыҟаз иаҳа ахәы ҳаракқәа ахьыҟаз аҟны иҟарҵон, абри аурысшәала альпийские луга ҳәа изышьҭоу, арахә ахькарцоз. Ашьха арахә кацара ыҟамызт, убырҭ иахькарцоз аҭыԥқәа рҿы акәын иахьыҟарҵоз. Аҵангәарақәа. Ааи, урҭгьы нас дара архитектуратә ҟазшьала иԥшьыркцаны иҟарҵоз ыҟан, иара абри акромлех ҳәа шәызҿу еиԥш, иргьежьны иҟаҵақәаз ыҟан, аҵангәарақәа, агәарақәа ҟарҵон, изыҟарҵозгьы арахә ааӡара иадҳәалан. Акромлех уи закәызеи? Акромлех ҳәа ҳазҿу иара британ ажәоуп, кром иаанагоит агьежь, лех ахаҳә. Нас ахаҳә игьежьны иҟаҵоу, иргьежьны иҟаҵоу ахаҳә ргылароуп иааҵанакуа. Ҳаҭгәын акәзар, иҭагылоу ари термин ҳасабла дольмен ҳәа иашьҭами, иҭоугозар аԥсышәала доль иаанагоит бретон бызшәала аишәа, астол, астол, меи ахаҳә. Ахаҳә иалху аишәа. Иахьынӡаадыруала ари излаҭырҵаахьоу ала ари ара, ари са ианаасырԥшӡом, са сиаанӡагьы аадырԥшхьан, Великобританиа, Англиа, нас Франциа, Стоунхендж ҳәа иҟоу егьиқәа рҟын уаагьы аадырԥшхьан, егьихьан, нас Испаниа иаарԥшуп, Аҩада Кавказ иаарԥшуп, адольменқәа ҳәа изышьҭоу. Урҭ зегьы еиԥшума дара? Зегьы ишԥа, дара аформақәа еиԥшқәа ыҟоуп, еиԥшымкәа ыҟоуп, урҭ рхырхарҭала азгәаҭаны убыс ала идыргылон. Аха урҭ зызку еиҳараӡакгьы нышәынҭрақәоуп, ԥсыжырҭа ҭыԥқәоуп, насгьы иара иаакәыршаны идыргылон дырҩегьых, абас иҟоу абри акромлех ҳәа ҳазҿу, ари адамра ҳәа сашьҭоуп сара аԥсышәала, адольмен захьӡугьы аҳаҭгәыноуп, иахыҵуеит 5-6 нызқь шықәса еиҵамкәа. Убри анызқь шықәса рзын аԥсуааи адәыӷааи ҳашьцәа ҳәа ҳазҿу, нас абазақәа аламҵо, абазақәа урҭ жәаакы искьаӡоуп, ҳара ҳашьцәа роуп, ҳбызшәала ианцәажәо еилаҳкаауеит, адыӷаа ианцәажәо иаҳзеилымкаауа аҟынӡа ҳаиҟәыҭхахьеит, аха бызшәак ала ҳанеицәажәоз аамҭа иаҵанакуеит абарҭ абаҟақәа. Убри аҟынтәи аҳаҭгәын иаҳа ииашоуп, избанзар адыг бызшәала ҳаде, аԥсы, аԥсы ихьӡуп, мертвец, покойник. Урысшәала уҳәозар, ҳадыг бызшәала ҳаде иахьӡуп. Аҩны, уны, уны, ҩны, уне, Дагестан бызшәа рыла, чеченцәа рыла, ҟабардаа роума, аԥсуаа ҳаума, общее, зегьы иаҳзеиԥшу аҩны аҩноуп. Значит, аԥсы изын аҩны. Аԥсы изын иргылоу аҩны ҳәоуп иаанаго аҳадгәын, ҳады-уны. Адольмен ҳәа ҳазҿу, адамра ҳәа уажәы Инал-иԥа зыхьӡ иҳәо, араҟа хәыҷык аилаҩашьара ыҟоуп, адамра зызку акромлехуп. Анаука аҟны, значит, аҵарадырра аҟны излашьақәыргылоу ала, адамра абри акромлех иаанаго, уи жәытәнатә аахижьҭеи анцәа хаҵара анҳамаз, амра хаҵара аныҟаз аамҭазтәи абри амра акульт, амра иара ахаҿсахьа, амра акульт адгьыл аҟны иҟарҵон, амра еиԥшны. Убри ауп, наукала убри ишьақәырӷәӷәоуп. Ус анакәха, аԥсышәала ҳанахәаԥшлак, дырҩегьых ҳаиҭазыхынҳәуеит ҳаде абызшәахьы, ҳаде мра. Ҳаде ахьыҟаз ҳ быжьшәеит, шнеи-шнеиуаз адахь ииасит. Ари адам, Инал-иԥагьы иҳәоит, адам уи ара ус амаӡам. Ҳаде амра. Аԥсы имра. Аԥсымра. Ԥсышәала аԥсымра ҳәа ианеиҭааго ҳара иҳамоуп иахьа уажәраанӡагьы, абри аҭагалара ашьҭахьы, аҭагалан шьҭахьы, ноиабр, декабр ахь ҳаниасуа аамҭазын, апрель нӡа нҵәаанӡа амра еснагь наҟ инаскьагьоуп, ихьшәашәаӡа, амра аԥхарра ҳнамҭо ианыҟоу аԥсуаа ишԥашьҭоу убри амра? Аԥсымра ҳәа иашьҭоуп, ицәыҵыԥхоит. Абра ҳахьтәоу абри акромлех ҳәа ҳара ҳазҿу аԥсышәала адамроуп. Уи аԥсуа ҭҵаара аинститут аан иҭыжьу ажурнал атомқәа руак аҟны убри анысҵахьеит, абри адамреи аҳаҭгәыни аԥсуаа ишрыҵазӷәышьҭроу адыгцәа рыбызшәагьы налаҵаны, убысҟантәи аамҭазы адыгцәагьы аԥсуаагьы абри зышьҭаз абас акәын иаанагоз. Са сгәаанагароуп, амала абызшәаҭҵааҩцәагьы, Нели Аршԥҳа лоума, Лили Платон-иԥҳа Чкадуа лоума, Арсҭаа иоума, иаԥхьахьеит, убри иақәшаҳаҭны, абас ҳаиқәышаҳаҭны, уи Дюмезиль иҭҵаарамҭақәа бызшәа аҟынтәи абарҭ рызегьы-зегьы ааганы, аиаша амҩахьы иазкылганы, иахьа анаука аҟны ҳа ҳаԥсуа ҭҵаарадырра аҟны абас ауп ишышьақәыргылоу абарҭ рбызшәатә хылҵшьҭра. Адольмен ахьыҟоу акромлехқәа есымша иакәыршоума? Зехьынџьара иҟаӡам. Ешыра иаҳҳәозар, Ешыра иҳамами, хазы иҳамоуп аҳаҭгәынқәа, адольмен ҳәа ҳазҿу. Ешыра аресторан ахьыҟоу убра аханы, убра хә-дольменк ԥшаан, хә-ҳаҭгәынк ԥшаан. Урҭ рҟынтәи акы аԥсуа музеи аҟны игылоуп. Аи. Аҽакы Қарҭҟа иргеит, Џьаԥариӡе абырҭ ианыржуаз усҟан ирган уахь иоуп. Хԥа нханы иоуп. Зато иара Ешыра алада амшын ааигәара уа адамра ҳамоуп. Адамра ашкол, иара агәарԥ аҟны убра иҟоуп, убра гьежьык рыуа акы, авара аҟынгьы убри аҩыза, аха атрактор аус ауан, уи 60 шықәсқәа раануп. Адамра абжак абас иамырхын, аԥсцәагьы рыбаҩқәа анааԥш, аацҳара ҟарҵан, Гьаргь Кәыча-иԥа Шамба усҟан, нас, иакәын еиҳабыс иҳамаз, саргьы раԥхьа шықәсык ауми еиҵуан аусура салагеижьҭеи Аԥсуа институт аан, убри сигеит. Убра Валери Кәарҷиагь дҳацын, дстудентын усҟан, сара раԥхьаӡа Аԥсуа институт аан лаборантс аус сануаз, убри алоуп сара археологиатә ҭҵаарақәа убра раԥхьа схы аласырхәит убысҟан. Убри Ешыратәи адамрақәа хаз шәҟәны 77 шықәса рзы иҭыҵит, Шамба иҩымҭаны, уа, нас, асахьақәа ҭызхуаз, убырҭ зегьы-зегь ҟазҵоз са снапы иҵнахыз ауп, убри асахьақәа иану зегьы-зегь. Аҳаҭгәын аҿышәҭа задыркуазеи? Ари аҵас, ҵасын убысҟан. Ауаҩытәыҩса усҟантәи аамҭазы ҩынтәны знык дыԥсуеит, ҩынтәны диуеит ҳәа ирыԥхьаӡон. Раԥхьа даныԥсуа ари адунеи аҿы, иԥсы анҭыҵлак ашьҭахь, егьи адунеи аҟны ҿыц диуеит ҳәа абас иԥхьаӡан. Убри аҟынтә, ари аира иацу, нас, сара Мгәарҭа? Аиеи, ахаҵеи ԥҳәыси абри апункциа ауп иаанарԥшуа, абри акылҳара иҟоугьы арыфҵә иарҭо. Арыфҵә, апробка ҳәа изышьҭоу арыфҵә. Убри ара, нас, ара амузеи аҟынгьы иҟоуп арыфҵә, ара арыфҵә нымхаӡеит. Наҟтәи адунеи ахь деиҭеиуеит ҳәа иԥхьаӡан. Аҳаҭгәын адольмен злыху аиларшь, иаҳҳәап, Уҭҳаратәи абри аҳаҭгәын аиларшь иалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп абӷанҷи аԥслымӡи, иашоума? Ари излыху, ара иаҳбарҭоуп, абан иахьбырҭшьқәазгьы жәбоит, ишкәакәаӡа акьырхаҳә ауп излыху, акьырхаҳә. Аха Ҩадатәи Кавказ адыгаа рҿы, адыгаа ҟабардақәа рҟынгьы иахьаҟақәоу ыҟоуп. Аха еиҳараӡакгьы Маиҟәаԥ акәша-мыкәша адыга, Новосвободненская ҳәа иахьыҟоугьы абарҭ абаҟақәа рҟын иҟоуп абас аҳаҭгәынқәа, аха урҭ злыху урысшәала песчаник ҳәа иашьҭоуп. Абри бара зыӡбахә бҳәаз, аԥслымӡгьы нас ианхаҳәхалак, убри песчанка ҳәа иашьҭоуп. Убри иалырхуа. Нас Шәача уанаҩслак иҟақәоу Џьыбга иҟоуп. Абри Џьыбга иҟоуп, убрагьы абри аҩыза. Абри шәымбо, абри ашҭа иара агәарԥ. Аҳаҭгәын агәарԥ аԥхьа. Агәарԥ, адамра ҳәа изышьҭоу уи хаҳәуп. Адамраҵас иҟаҵаны, гәарԥны иҟаҵоуп, ари иара ацеремониа иҟарҵаз иадҳәалоуп. Абри точно абас еиԥшны Џьыбгагьы иԥшаауп, убри изы акы, аха иаакәыршан наҟ арҭ аҩызцәа адамрақәа ыҟаӡам. Хазы игыланы иҟоуп уи, абри Фелицин ҳәа иҟаз, Фелицин убысҟан иҭижьхьан. Ари жәларык ракәын инхоз аԥсуаа, адыгаа ҳазхылҵшьҭрақәаз, еиҳараӡакгьы аԥсуаа иртәын, аҵас иацқәазгьы ҳара ҳҿыноуп еиҳараӡак инханы иахьыҟоу, абри ацеремониақәа мҩаԥыргоз. Раԥхьа абри идыргылоз, абри иара ажәытә Збан иоуп аҵыхәтәанӡа изыҩуа, нас 30-тәи шықәсқәа раан, нас Сарбеи Бжьаниараагьы, Ҭраԥшьгьы иҩуеит, абри иадҳәалоу аҵас, абри ашәаҳәара иадҳәалан, ари адыд иамацәыс иадҳәалан, абри иҭаржәаауаз, иҭарыжуаз машәыршәа иҭахоз ауаа, ԥсабарала иҭахоз ауаа. Адыд иамацәыс изысуаз, ма аӡ иашьыз, мамзаргьы шәарыцара дшаҟаз ацаҟьа далҟьан дкаҳазар, аҵла далырҩрын дкаҳазар, абас еиԥш машәыршәа иҭахоз, абри анцәа игәаԥхарала, абри ҳшамкәа ҳазшаз игәаԥхарала иҟалеит ҳәа абас иԥхьаӡаны, пату ақәҵаны, зны иара аԥсы данԥслак, баша данԥслак, днаган иаразнак анышә дарҭон. Абас инапы иқәҵаны акәымкәан, деикәырҳәны. Убри аикәырҳәра иаанагозгьы, ҿыц диуа, амгәарҭа иҭаз ахәыҷы лформа иҭаны дыржуан. Ус еиԥш иҟоу аԥсцәа абра иҵхуп. Абри иаакәыршангьы абарҭ акрамлехқәа, абарҭ адамрақәа рыкәыршаны, убарҭ еиԥш абас ирҳәны иҟақәоу. Ижызар ауеит, усоума? Мамоу, ижны иҵысхит, маҭәар рыцӡамызт. Ара иҵысхит, рацәаны амаҭәар рыцӡамызт. Ана ахаҳәргылақәа ахьыҟоу уаагьы шәдырбоит, уаагьы ҩыџьа ахаҵеи аԥҳәыси абас иаҳҿаԥсаны ииан, абас ҟаҵаны. Абри иаанаго убри ауп, абарҭ аныԥслак наҟтәи рдунеи анцәа игәаԥханы, убри азын амаҭәа шкәакәа ршәырҵон, нас адамреиԥш, абас акруг агьежь ҟаҵаны, ауаа рнапы еикәыршаны, еикәшаны, ҳшамкәа ҳазшаз иашәа рҳәон, Чоуԥа ҳәа. Чоуԥа. Чоуԥа, аҵарф Чоуԥа, Отмар Чоуԥа ҳәа ҳәо, абас иҳәо, ашәа ҳәо, нас абри иаакәшан, абри зегь ҟарҵон, Абри иаанагоз, абри адамроуп, аха абриҵәҟьа иаанагоз, абри ачоԥара ҟарҵон хыхь, ачаԥара ҟаҵаны убра дықәырҵон. Ари иара ахыби иара еиҟаран, убра дықәырҵон. Нас ицәеи-ижьи рҟынтәи абаҩқәа аныцқьахалак, аԥсыцқьа анцалак, абаҩ цқьақәа ракәын инаганы аҳаҭгәын аҩныҵҟа иахьарҭоз, иарҭоз. Аҳаҭгәын ҟарымҵозар, дара адамрақәа рымацара ҟарҵозар, усҟан агәҭа акәын дахьарҭоз. Ешыратәи убысоуп ишыҟоу. Уаагьы аха харабӷьар, абри анатомиатә ҟазшьа амҭаӡакәан, ихы џьара, ишьапқәа џьара, инапқәа џьара, ма абас иҟарҵон. Избанзар, уа дахьықәыз ибаҩ еимышьшьоз, нас иааганы, инаганы, иара абџьар ицызма, нас арԥшӡагақәа ицызма, абарҭ иааицыз зегьы-зегьы лара лоума, абас ирыцҵаны убрахь иҭагалан ирыжуан. Чоуԥа иаанагозеи, чоу аԥара, ачаԥара? Ачаԥара аҟынтәи ауп ишааго ҳәоуп сшыҟоу, избанзар, абра са сҵаауан, абри абра абыргцәа ыҟан, ахацәа бзиақәа, 100 шықәса рҟынӡа инаӡоз, Грышьа Аиба ҳәа дыҟан. Нас Алмысиан ҳәа дыҟан, Аиба, абра иаанызжуаз раԥхьаӡа убысҟан иааин, срызҵааит, абри ишәгәалашәои ҳәа. Абра ажәытәан адыди амацәыси аныҟалалак, дад, иҳәеит, убри абыржәы ишысҳәаз еиԥш, раԥхьа, иҳәеит, раԥхьа идыргон. Аа, сҳәеит, идыргылоз, сҳәеит, ашәымкьаҭ аума шәызҿу, иҳәан. Мамоу, дад, иҳәеит, уи ашәымкьаҭ захьӡу, иҳәеит, уи акәацагьы иахьықәырҵо ауп, иҳәеит, уи арҩаразын иқәырҵон. Ари ачоуԥара ҟарҵон, иҳәеит, ачоуԥара акәын, нас чоуԥа рҳәон, иҳәеит. Ашәа еикәыршаны, маҭәа шкәакәала рҽеилаҳәаны, ахацәа, аҳәса ракәӡамызт, уа ус рымаӡамызт, ахацәа абас еикәшаны, абри ҟаҵаны дықәырҵон, данықәыргозгьы убыс ашәа ҳәаны, абас нас дааганы аҳаҭгәын дҭарҵон. Агәра ргон иԥсы ажәҩан ахь. Аа, иԥсы нахь-уахь ишцоз анцәа иҳәон, иара ишибзоуроу абри дара шақәшаҳаҭу, абас абри ала, абас аимадара, наҟтәи арахьтәи адунеиқәа реимадара абри ала, абри аҵас ала имҩаԥысуан усҟантәи аамҭазы. Абри дызлаҭоугылоз, дышлаҭаргылоз иаҳҳәап, абри акылҵәара аҟан ахәыҷгьы дзкылԥсо аҟынӡа ицәшәақәаз аҟан. Ахәцәҳәы дықәыргеит рҳәоит, иахьа уажәраанӡа шәгәаламшәо, аԥсы аӷәы дықәрыӡәӡәоит, дахьырыӡәӡәо аӷәы. Абри ахәцәҳәы дықәырхит рҳәоит. Абни, нас, абри ахәцәҳәы аҟны акәын ибаҩқәа ақәԥсаны, нас убрахь далаҭаргалон, иаадырҳәуан. Нас инаганы иара аӷәы цҳак аан ихырҵон аӡә даларытә ҳәа. Абжьы иахьагьы ара Уаҭҳара иҟоуп, акәыла уахьынаӡо убраагьы хәыцәҳәқәак ыҟоуп шьҭаны избахьеит. Абри ахәцәҳәы ала акәын убрахь дышҭаргалоз. Ахәыцәҳәы ақәхреи аӡыргареи еидҳәалоуп. Аӡыргарагьы еидҳәалоуп, пату ақәҵаны наҟ имҩа аԥгара абри иадҳәалоуп. Нас амистикатә ҵакы зарҭозеи џьоукы? Иҟоуп абаҟақәа, хазы, значит, анышәынҭра иазку аҟны иаҳҳәап, абра абна ирацәаӡаны абас еикәырҳәны ҳәа ишысҳәаз еиԥш убыс. Аха абри акомплекс ҳазҟны ҳаҟоу, ари мистикала, абри иахьатәи ауахәама аҟазшьа акәын иамаз. Иахьа ауахәама аҟан ауаа, ақьырсиан ауахәама аҟан ауаа ҭарыжуеит. Акәша-мыкәша рымжуеи? Вот убыс, ауахәамаҵас убысҟантәи ҳара амарҭаҭра ҳәа иашьҭоуп, амарҭаҭра анҳамаз аҵас, убысҟантәи азын ауахәаман абри. Убысҟантәи азын анцәа имҵаҳәарҭа, имҵаныҳәарҭа ҭыԥын, егьԥсыжәырҭан. Кьыс змоу рымоз ауаа нагақәа ахьыржуаз амра аныҳәарҭоуп. Уара узхәыцҵәҟьаргьы, ақьырсиан аҵасқәа абантәи иааго? Убрахьынтәиоуп ишааргаз, шәыххь згеит абарҭ зегьы, зегьы, зегьы. Ари Иесус ҳәа ҳшамкәа ҳазшаз саҭарымҵааит, саҭашәымҵан. Аха Усгьы убригьы иира шыҟалаз ижәдыруеит, ус ишеиҭарҳәогьы, аха уа шаҟа фантазиа ыҟоу, ауриацәа дыршьит, иҟалаз зегьы жәдыруа ауп, аха иабантәи ааргеи аҵасқәа? Зегьы-зегьы абарҭ аҵасқәа иҳадҳәалаз аҟынтәи иргаз, иахьа уажәраанӡа иааскьарго, даҽа хьӡык аҭаны ҳара ҳҵасқәа роуп имҩаԥырго. Убри азыноуп аԥсуаагьы ҳауахәамақәа, ҳаԥшьаҭыԥқәа ԥыххааса иганы ауахәамақәа андыргылоз аҿагыларагь ҟалеит. Апаннацәа, ицҳаражәҳәаҩцәагьы ара ҩыџьа ижәдыруеит, ара иҭахеит, Андреи, агьи, Симонгьы иҭахеит, егьит, уигьы баша иҟамлаӡеит, аха аҵасқәагьы еиҵас имҩаԥыргоз мчыла ианадырсало ианырба, наҟынтә иааргоз аҵасқәа шаҟаз гәарҭан, ирыдырымкылар ада ԥсыхәа амоуит. Амра аныҳәарҭеи амра агылареи аҭашәареи ацәырҵреи урҭ акала еидҳәалоума? Абри, ҳәарада, иадҳәалоуп. Насгьы ара аимак-аиҿак цон, егьиуан, убыс акәын ишырԥхьаӡоз, иарбан ҳаҭгәынраазалакгьы, рхырхарҭа зегьы, зегьы, зегьы точно на юг ҳәа абри мра, алада ахырханагьы иҟан. Убыс ала, нас, хәыҷык ирзеилымкаакәа убысшәа иҟан, уара ари ас дыргозар, амрагыларахь аҿырханы иҟоуп ҳаҭгәынк. Хәаԥтәи, хәаԥ. Аҳаҭгәынқәа рызегьы-зегьы мрагыла рҿыхоуп. Акы заҵәыкы алада хыхоуп. Егьи мрагыла рҿыхоуп. Ааи. Ԥсҳәытәи, уахәаԥшыр, аҩада иҿыхоуп. Ара уахәаԥшыр, алада ихоуп, аха точно, точно ҳәа ҳашьҭахь алада хыхаӡам. Градусла ианаҳаԥхьаӡа абри 15 градус мраҭашәарахь ихоуп. Аха зато абна иҟоуп зегь реиҳа ижәытәӡоу аҳаҭгәын, ашьапқәа роуп иаанхаз. Уи ари еиԥш иҟаӡамызт, уи иаҳа прямоугольнишәа иҟаҵан, иашьцәак ҵасла. Уи иаҳа иреиҳабуп, избанзар уи иԥшаауп, иреиҳабӡоу аԥшаах, ахаҳә иалху аиха, ахаҳә иалху аҵәымҟақәа, егьи, ашьанҵа иалху егьиуа. Ара ашьанҵа лыхқәагьы ыҟоуп, аха иаҳа арахь иааскьагоуп. Ирацәоума Аԥсны адольменқәа? Зегь рыԥхьаӡара даараӡа иуадаҩуп уи, аха шаҟа ԥшаами, шаҟа ҭҵаами. Воронов ишәҟәы аҟны иҩуеит, абна ахаҳә ргылақәа ыҟоуп, убырҭгьы адольменқәа ҳәа илациҵан, 10-ҟа, 15-ҟа адольмен ҟалеит. Аха сара ианаасырԥшы, ани адольмен ҳәа иаԥхьаӡоз хаҳә ргыларан, уи амегалит. Аменгирқәа? Аменгирқәа, ицәеилаиашьеит. Иара анаҩсан изжәаанӡа санахәаԥш, иаразнак издырит иара шакәыз. Акромлехқәа, адамра, хаҳәла мацара иҟаҵоу, урҭ аменгирқәагь рылагылоу? Убысшәа иҟоуп иара. Ас адольмен гылоуп, нас ахаҳә ргылоушәа ҟаҵаны, нас ҽа дольменк цоит, нас еиҭа ахаҳә ргыланы, нас аменгирқәа наҟ ицоит, аха аԥхьа полукромлехшәа абас ихәыҷны иҟан, уажәы инымхаӡеит. Ашьҭахьҟала абас адольмен, адольмен рыбжьара ихагьежьны адамра бжатақәа абас иҟаҵаны иҟоуп, амза асахьа аҭаны. Абасшәа, абас иҟаҵаны иҟоуп, зегьы алада рхыхоуп. Ахаҳә ргыла аменгир уи зызкузеи? Убри ашьаҟа ахаҳә аԥсы ихадыргылон, ихаҟны идыргылоз акәын. Убра ахаҳә ргыларақәеи иара адамрақәеи рҿаԥхьаҵәҟьа абас еиҟараны амҩа цоит, инарҭбааны, ҩба-хԥаҟа инарҭбааны, алада дырҩегьых ахаҳәқәа ргыланы, абни апора ҟаҵаны, убригьы убра ацеремониа мҩаԥыргон, аҵас. Аҵас зламҩаԥыргаша амҩа излацашаз убыс иҟаҵаны иҟоуп. Ари нас ианаартыз жәдыруеит, ари 71 шықәса рзын сара Қарҭ аспирантура сҭан. Нас саԥхьаҟа зын убри аамҭа, анеолити, аџьаз аамҭа убри азҿлымҳара аҭаны сдиссертациагь уи акәын изызкыз азын, абра саан сахәаԥшит. Абри шьханы абас абра иргәалашәоит, ари ҳжаанӡа. Абри зегьы-зегьы, абри хәны, ара вольт рацәа змоу астолбгьы иқәгылан убысҟан. Убри саан, ара абна хаԥаран иҟан қәыцрақәагьы, амаҭгьы шысҳаз саԥсык-сыкхеит, аха изулак сакәшаны избеит, агәра згеит ара ак шыҟаз. 74 шықәса рзын 75 рахь аплан ианысҵеит, абри зжуеит ҳәа. Ӡиӡариа иакәын усҟан адиректорс иҳамаз, Инал-иԥа замдиректорс даан, егьин Шамба, Гәынбарагьы абарҭ ракәын иҟаз. Иахьа ужуа ҳамбакәа, иҳәеит, аԥара узылаҳхӡом, ҳцоуп рҳәан. Иаазгеит. Рикәа рыцҳа адиректор школс дыҟан, Чанҭа Аиба иакәын, нас хадас иҟаз, Витиа Аиба дыҟан, нас Папба, ихьӡ схашҭит. Убарҭ ракәын иҟаз, егьи ҳааин, егьи нас ҳаицны ҳанааи, егьи ара иахәаԥшын, ара иҟои ҳәа ианрызҵаа, акгьы ыҟаӡам абра, абас ашьханы игылоуп, егьи рҳәан. Уи уасҳәап, рҳәеит, угәы иалымсын, аха ҳара ашьха ҳажырц акәӡам иаҳҭаху, абаҟақәа ааурԥшыр ҳҭахуп. Нас ус акәзар, иҟоу шәасҳәап сҳәан. Как раз ари 75-й год аквартира сырҭаран иҟан. Иҟоу шәасҳәап. Ауаҭах сышәымҭо, ауаҭах ацаԥха ааганы шәнапы инасыркуеит, акгьы мааԥшыр. Ааӡара сышәҭ, аԥара зны ҩымзҟа изласҵәша ԥарак сзылыжәҩа, сҳәеит. Нас ҳаицәажәап ҳәа расҳәан, убри ала ҳаиқәышаҳаҭхан салагеит. Ҩымз аҵа ашьҭахь ара ателефон ари ас злаҟауҵо ала акәын иҟаз, асынтәа исасын, шәааи, шәзааиуаз ҳәа расҳәеит. Усҟан ахыб ааԥшхьан, ари аганқәа ҩба-ахԥа ааԥшхьан, арҭгьы ас иҳамжуаз, анҭгьы акруг убарҭ еиԥш иааԥшын. Иааит, ианааи, уара, ари сыргылазеи? Ари изтәызеи уара? Ари закәи ара? Абри еиқәыԥсоу хаҳәуп, аҵаҟа абаҟа ыҟоуп. Иӡбатәхеит, Қарҭынтә иаарышьҭит аԥара, излазжәыша сырҭеит убысҟан, нас егьырҭгьы зжәит, 5-ҟа, 10-ҟа шықәса изжәуан ара. Стоунхенџь ирҳәоит, ҿыц ишьақәыргылоуп ҳәа, уара угәанала ари иалакьыстәума, мамзаргьы ус ишыҟоу иааныжьтәу? Стоунхенџь абзиара рзыҟалааит, аҳәынҭқарра ахьыҟоу аҭоурых пату ақәырҵоит. Ҳара пату ҳзақәырҵозар, иахьа уажәраанӡа макьана пату ақәҵашьа ҳмоуит, ҳбаҟақәа ирмоуит. Ари еиԥш иҟоу абаҟа макьана аналог амаӡам, аналогиа. Ижәбоит, ишәаҳауеит, шәҟәыҟангьы исырбахьеит, иааихьоу ҭырҵаауеит, абра 76 шықәса рзы абри анысҳәоит, аҵарауаа иҟаз зегьы-зегьы адунеи аҟынтәи Англи инаркны, абра Ермитаж инаркны иҟамыз аӡәгьы дыҟаӡамызт.